Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл диэтэр кини дьылҕатын кытта быһаарыахха сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүн Харах далыгар биэрии ыалдьыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна, эстрада ырыаһыта Эрчим. Эрчим дьэ ыҥырыыбын ылынан студия кэлбиккэр махтанабын. Эйиэхэ махтал ыҥырбыккар. Дьэ Эрчим, Хара далыгар биэрии кэлэн олороҕун. Хара далыгар диэн аат бука эйиэхэ түгэрэтэр буолуохтаах. Ол курдук аан маҥнай бу 2008 сыллаахха хара далыгар биэрии ток-шоу быһыытынан таххарыгар дьиҥэр кастины ааһан ыытааччы быһыытынан эн булуохтаах этин. Кастиҥҥа кэлэ сылдьыбыттааҕым. Ол ханаа били холобур хомойдоҕун дии. Ол хин бириэхэ сөҥө сылдьар дуу эбэтэр Онтон олох хомойботоҕум. Миэхэ ити Киин радиобар үлэлии олордохпуна арай Люба эрийдэ. Любовь Васильева саҥа передача оҥороору сылдьыбыт, ону кэлэҥҥин холонон көрбөккүн хайда эрэ эйигин истэбин диэбитэ. Ону мин оччотооҕум радионан куолаһынан эрэ истэн билэр буоллаҕа дии. Мин үөрдүм-көттүм оччолорго онтон биллэн турар туох эрэ хаҥаны эмиэ билиэххин-көрүөххүн баҕараан ол иһин үөрэ-көтө долгуйа кэллим. Оччолорго бу студията киирдим, кумааҕы туттардылар, бу кумааҕыны баһаалыстаах диэтилэр, аахтым. Онтон Лена Петровна үчүгэй, билигин аны камера эйигин сөбүлүүрүн сөбүлээбэтин бэрэбиэркэлиэхпит диэтилэр, уонна тур диэтилэр, уонна араас өттүбүттэн уһуллулар, уонна үөһэ просмотровайга тахсаммыт көрүөхпүт, онтон этиэхпит диэтилэр. Онтон ара дьоннорум үөһэттэн оччотооҕу харайдаах таҕыстылар уонна эрчим бырастыы эйигин камера сөбүлээбэт эбит диэтилэр. Онон харах дылыгар тугум бүтэн хаалбыта. Онон карьерам. Карьераҥ да? Телеведущая карьерата. Сөп, онтон холобур итинникчэ олоххо итинник түгэннэр элбэх буоллахтара дии. Холобур киһи баҕарбытын барыта туолан испэт, барыта санаа хоту буолан испэт. Итинник түгэҥҥэ төһө холобур хайда бэйэҕин аһарынаҕыный? Ото бастаан иһин биир хомойоҕун. Ол эрэн били мээнэҕэ туох даҕаны буолбат диэн баар дии. Иһин биир туох эрэ тоҕо эрэ буолуохтаах, туох эрэ туохха эрэ эйигин илдьиэхтээх, туох эрэ быһыы-майгы эйигин атын үрдэлгэ таһаарыахтаах диэн саныыбын. Ол иһин иһин биир ото бастайы кэмнэргэ кырата хомуйаан хоргутаан гынан баран били плюстарын көрдөөххүнэ плюстара өссө элбэх буолан таххаллар. Ол иһин улаханнык онно санаарҕаабакка иннин диэки бара туран. Арай хара тылыгар биэриини ыыппыт буол. Устунан телевидение ыытааччыта буолан хаалбыт буол. Оччо биһиэхэ эрчим диэн ыыппыт хуох буолан хаалар да. Оннук буолун эмиэ хэбит да. Оннук буолун хэбит. Онон били этэргэ ыллык эдьик болоххо бары барыта мээнэҕэ буолбат. Тон бары буланан көрдөҕүм. Сөп. Сөптөн эн биһикки Сэһэн Сэрбиэриигэ 5 сылынан түгэр маннык эмиэ олорон кэпсэппит Онно буоллаҕына эн эппиккин дьэ бу ити кэмҥэ Март Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледжка үөрэнэ сылдьабын диэбиккин. Дьэ бүтэрдиҥ да уохтану? Музыкальнай колледжка үчүгэй үөрэммитим. Онтон түргэн соҕустук бүтэрээри экстреннай повышение квалификации диэҥҥэ культура искусство колледжа бэйэм бүтэрбит үөрэҕим кыһатыгар көһөн биэрбитим. Уонна ону бүтэрбитим. Оччонон ханныгынан бүтэрдиҥ чай үөрэххин? Эстрадное исполнение диэн. Аха. Повышение Ол аата квалификации. ити Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан. Онно икки дипломнаахпын. Бастакым, үсүһүм. Оны эппиккин димин 9 сыл үөрэммитим диэн туох үөрээн өччү ханна Бастаан ол колледжка 9 сыл үөрэммитим да. Мин колледжка 3 сыл үөрэммитим, онтон Арктический институтка киирбитим, онно киһи үөрэнэн бараммын Улан-Удэтааҕы культура институтугар көспүтүм, онно 3 сыл үөрэммитим, онтон аны 3 сыл аспирантураҕа үөрэммитим, онон уопсайа 9 сыл буолан тахсыбыта очно. Ола били быраас курдук Быраас үөрэммиккин курдук дии. үөрэммиппин. Анаатахпына күлэбин эдьигинэн бииринэн дэһэп булуохха сөбөбүтэ буолуо. Дьэ быйыл эмиэ кэнсиэрдээри олороҕун. Бу буоллаҕына биһиги Сахабыт сиригэр большой театр буолла дии. Оннук. Аха опера Хаам театра. улахан уораҕайбыт, хас биирдии артыыс хаамай муҥутуур баҕата, Онно. улахан ыаната. Онтон бу дьиҥинэн кэнсиэрди былааннаабытым ыраатта. 25 сылга бастакы Чуумпу тыал диэн ырыам 20 сылын туолар. Ону икки сыллааҕыта да хаһан да эрэ чуумпу тылым хаһан да таһаарбыппын толкуйдаан баран тыы 25-ке 20 сыла буолар эбит диэммин соһуйбутум. Онтон хим биир ото бастакы ырыата бастакы ырыа төһө даҕаны киэҥник улаханнык биллибэтэҕин да иһин хим биир бу эдэр сылдьан ханаабыт ханаан эдэр сылдьыбыт иэйииҥ барыта киирбит ырыата буоллаҕа. Ол иһин бу ырыабын эмиэ хайдах сыыска-буорга түһэрэн умнан кэбиһиэм дуо диэммин бу бэлиэ күнү бэлиэтииргэ санаммытым. Онтон биллэн турар концертээбитэҕим наһаа ырааппыт эбит. 2017-ҕэ бүтэһин концертээбитим циркаҕа. Ол иһин били өр баҕайы кэмҥэ киһи тугун сүтэрэн кэбиһэр эбит. Тугун диэххэ сөбүй? Наавыгын диэххэ эбитэ сөп эбитэ дуу. Ханна эрэ билигин хаҥаттан кэнсиэттээри сылдьар курдук саныы сылдьабын. Барытын хаҥаттан хаамар курдукпун аны кэм ынырык түргэнник уларыйар эбит. Урукку били биһи бастакы кэнсиэттэрбит курдук кэнсиэртэр билигин көрөөччүгэ улахан интэриэһинэй суох буолан хаалбыттар. Били көннөрү таххан ыллааһын буолбакка эрэ, билин көрөөччү арыйдаҕына атыны күүтэр курдук Ирдэбили улааппыт. Ирдэбили улаатан, аны таҥас да өттүнэн, музыка да өттүнэн, шоу да өттүнэн буоллаҕа. Аны мин улахан шоу буолбатахпын. Мин көрөөччүм, микрофон онно мин баар буоллаҕына ханна эрэ бэйэбин иһин хитэтик саныыбын. Онтон бу кэнсиэркэ арыый атыннык бу режиссерум даҕаны, кэнсиэр тула сүүрэ-көтө сылдьар дьоннорум даҕаны атын оҕустук көрбүттэрэ. Бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар, ол иһин бу буолбут үс концертэртэн арыый даҕаны урататын концерт буолуохтаах. Уонна ол 5 сыл анараа түнээҕи интервьюга эн эппиккин оттон били кэнники уопсана эн обраһын хайдах буолуой, ырыан-тойун хайдах буолуой екен. Ото маннык күлүмүрдүүрүм сразу мин аҕайыыра булу диэбиккин. Кыдьык мен көрдөхпүн олох кыдьык сразаҕын олох бүгүн кэппэтэххин. Ото кыдьык баар дьыала. Да? Бу 5 сыл кэлиҥҥи тигиллибит костюмнарга биир даҕаны грамм устуука страза суох. Ол тоҕо? Атын билбэтим ити Киһи өйө санаата олоруйан хаалар эбит Ол хайда. кэм кэрдии киһи өйө санаата ото улаатан хааһыран иһэр буоллаҕыҥ дии. В тренде да буолан бүтэр буолла стразаҥ. Оны иһин биир билэр артыыс дьоннор буоларбыт быһыытынан тренни эмиэ көрө сатыыбыт. Аны эн таҥаһын холуба аһара маннык хахалыы тигиллибит иин буолбаппыттаах батта дии. Ини быһаара таҥаскын. Ата миэнэ Обраһын. более классика буолара буолуо. Көстүүм, пиджак игин. Аныгылыы таҥаһы кэтэн таҕыстахпына ырыаларбар дьүөрэлэспэттэр. Хахалыы таҥнан таҕыстахпына ырыаларбар майгыннаспаттар. Төһө да ырыаларым хахалыы буолбуттарын да иһин лирика буоллаҕа да иһин ханна эрэ классика таҥаһы кэттэхпинэ ордук бассар курдук дии саныыбын. Ото мин эрэ буолбатах бу артыыс таҥаһыгар сүрдээх элбэх киһи үлэлиир модельердэр тигээччилэр. Онон син биир кинилэр аттаран көрөн били нууччалыы эттэххэ со стороны виднее буоллаҕа дии. Онон кинилэр вкустара итэҕэйэбин, эрэнэбин уоннаттан бассыа үчүгэй диэбиттэрин кэтэбин. Онтон буоллаҕына мин эйиэхэ хаһан эрэ биирдэ биир ырыаһыт эппитим. Бу ырыаһыт кэлин куолаһына арыллыбычча олох үчүгэй ыллыыр буолбут диэпэрэн. Оттон музыкальный инструмент эмиэ инник холобур курук оонньуу сылдьар буоллахына настройкаланар диэбитин. Ити ханаан этере билин тоннук Оттон мин ханыахпар Ото билигин да инникин биир ханыыбын. Киһи холобура куолаһа күн аайы эрчиллэ чочулла сырыттаҕына иһин биир тупсар хайдар. Ол гынан баран иһин биир били опернай таһымҥа иһин биир таххабат буоллаҕа. Бу бэйэбит уураммытыттан арыый даҕаны өссө тупсан иһин хайдан иһэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна холобура спортсмен дьарыктанарын курдук да? Спортсмен дьарыктанарын курдук. Уонна кыра талаан баарын киһи бу дьаныардаах үлэннэн улаатыннарыан сөптөөн. Бу билигин хааспар олороммун этиэх ону баҕас сөпкө этиэхпин сөп буолуо дии саныыбын. Холобура бу кэнсиэрпин таҥа сылдьан урукку ырыаларбын истэбин бу. Куолаһым да атын курдук. Билигин арыый даҕаны Модьураабыт курдук урут иһинньигэс баҕайытык ыллыыр эбиппин. Билигин арыый даҕаны дириҥээбит курдук били глубина баар буолбут курдук санаабар. Онон иһин биир били киһи үлэлиирин тухары хайдыы барар эбит диэн. Ол аата ситиһии төрдүгэр хайаан даҕаны бу үлэ, дьарык иһин бэйэтин оттон хас эрэ бырыһыанын ыла диэн таанда. Улахан бырыһыанын. Өссө улахан бырыһыанын ыла. Холобура, ынырык олох күүскэ талааннаах дьоннор бааллар дии. Айахтарын аттылар да наһаа үчүгэй звук бэйэтэ көтөр. Ол эрээри тугу да үлэлээбэттэр, хайыннарбаттар, ол бэйэлэрин туохтара хаалан хаалаллар. Онтон кинилэр ити курдук талааннарынан күүскэ үлэлээн дьаныардаахтык кимэн киирбиттэрэ эбитэ буоллар, ханна даҕаны баппат улахан артыыстар буолуохтарын сөбө буолуо дии саныыбын. Эн биир киһини барытын үлэ оҥороро буолуо. Эн оҕо эрдэххиттэн да билэр этин да, холобур, биир сыана киһитэ буолуом, ырыаһыт буолуом диэн. Мин сыана киһитэ буолуом диэн олох чопчу билэр этим. Олору урукку интервьюга дэтэн аһарбытым ийэлээх аҕам кулууп үлэһиттэрэ этилэр ол иһин бэйэбин өйдүөхпүттэн кулууп кытыытыгар сылдьыбытым. Кулууп сыана ойоҕоһугар утуйа сытааччы буолааччыбын, дьонум хаһан бүтэллэрин күүтэммин кэтэһэ олорор буолааччыбын. Ол иһин олоҕум барыта кулууп курдук этэ. Онно оскуоланы бүтэрэрбэр ханна барабыный диэн улаханнык толкуйдаабатаҕым даҕаны культураны искусство колледжыгар кэлэбин диэн бигэрэллээх этим. Оҕо сылдьаҥҥын холобур Россия ырыһытыртын сөбүлээн көрөр этин да холобур кимимит? Баһан көрөр этим. Кими холобур? Холобура аты билигин аатааттамматым иноагент буолааччы Пугачеваны оҕо сылдьан сөбүлүүр этим. Уонна наһаа сөбүлүүр этим тоҕо эрэ Буланова ырыаларын. Аны ити Буланова ырыалара билигин санаатахпына бу сүүрбэ сылы быһа ыллаабыт ырыаларым Булановаттан туох эрэ баар курдук эбит. Били нууччалыы этэх влияниета. Бытаан лирика туох мелодичный ырыалар. Аны ити тоҕо эрэ кинини наһаа сөбүлээн истэр этим. Ону то биллэн турар бу бэйэбит эстрадабытыттан уруккулуу артыыстарбытын наһаа сөбүлүүр этим. Раиса Яковлевна, Марина Попова, Дьугурэптэр, Байбал. Оҕо сылдьан Алла Пугачеваны сөбүлээн истэр эбитин диэтин диэн оттон холобур билигин маннык кэпсэтиибитин эрэ кытта уларытыахха дии. Билиҥҥи бу быһыы-майгы дойдуга буолтурдаҕына холобур ити Алла Пугачева билигин Россияттан баран атын дойдуга олорор. Итинэн туох чааһыныгыны бэйэҥ? Бэйэтин Не судимы, да не судимы будете диэн биир наһаа үчүгэй улуу этии баар. Ол иһин мин хаһан даҕаны дьону сууттуу сатаабаппын, мин таҥара да буолбатахпын, мин кинилэр курдук улахан үлэни үлэлээбэтэхпин даҕаны. Мин кини ырыаларыгар махтанабын. Холобур, ол Пугачева кини кэргэнэ ханна барар, кини онно барарга тиийэр диэн. Ол кини холобур дойдутун таҥнаран барда диэн мин өйдөөбөппүн мин холобур кинини. Онтон бэйэ санааҕын ичи исиэпин баҕар. Инник түгэҥҥэ эн холобур Хас биирдии киһим биир төбөтүгэр санныылаах. Киһи санаалаах уонна көҥүллээх тиһик. Көҥүллээх төбөтүгэр бэйэтэ илдьэ сылдьар санаалардаах. Отон мин бу олороммун Оттон онно гынан баран эһиги иһин биир этэргэ дылы биир туохха аһартахха эйгэҕэ ол иһин биир кэтээн көрүөххүн иһин сөп буоллаҕа Кыһылаах баҕайы вопрос буолла гынан баран. Мин билбэтим мин барытыгар чэпчэки соҕус сыһыаннаах буола сатыыбын. Холобур хомойдохпуна даҕаны, үөрдэхпинэ даҕаны, туох эмит олохпор буолаары да гыннаҕына, урут эдэр дьон өссө чэпчэкитик сыһыаннаһар. Бу билигин түрдүммун ааһан бараммын арыый даҕаны элбэҕи толкуйдуу буолбутум. Бу биир хардыынан оҥоруом иннинэ элбэҕи аһыныыр буолбутум, хас да варианын толкуйдаан көрөр буолбутум. Онтон урут сүрбэ сыллааҕыта баҕардым, оҥорор этим, тугу эрэ гыныахпын санаатахпына хитэрэр этим уонна ону оо табыллыа дуо, дьон сөбүлүө дуо гин диэн хаһан даҕаны улаханнык толкуйга ылларбатаҕым. Онтон бу билигин киһи били эн көрөрүҥ буолуо дии бэлиэтээн орто сааска үктэммит айар дьон айар айымньылара аччаан киирэн барар. Тоҕо диэтэр мин саныахпар бу бэйэм туспа билигин санаатахпына киһи аһарын истээн аайы толкуйа наһаа элбиир эбит. Били Туолуо ду, туолумуо ду, барыа ду, барыымыа ду, тэбиэ ду, тэбимиэ ду диэн наһаа элбэх хана киирэр буолар эбит. Ол иһин били наһаа элбэх толкуйга оҕустаран хаалаҕын. Ол иһин ол били толкуйдуу дьаҥҥын, иитиэхтии дьаҥҥын наһаа элбэх бириэмэни атаарар эбиккин. Ырыаһыт анала диэн тугуй аһынаар? Холобур, ырыаһыт диэн ыллыыр. Эпте ол гынан баран өссө туоммут эбээһинэстээх диэханыгын дуу? Мин аныахпар ырыаһыт эбээһинэһэ наһаа улахан быһылаах. Холобура, эн бу киэҥ дьон-сэргэ хараҕын далыгар сылдьар буоллаххына, эн тас көстүүҥ, хаҥарар хаҥааҥ, олору олоҕу олорор ньымаҥ, хас биирдии бу олоххо туох эмит ити эн эппит баарыын эппит түгэннэргэр сыһыаныҥ эмиэ улахан оруолу оонньуур дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бу эн бэйэҥ эрэ олоххун бэйэҕэр бас билбэккин. Мин холобура олохпун бэйэм толору бас билэр кыаҕым суох. Мин санаатым даҕаны хассын ханна даҕаны ханна эрэ көтөн хаалар кыаҕым суох. Бастатан туран үлэбит, көрөөччүбүт, биһир ыаларбыт. Бэйэм бир бу эстрада эйгэтигэр бастакы хардыы оҥордоххуна, эн бу көрөөччүгэр бастакы сэҥээриини ыллаххына, эн көрөөччүгүн кытары күүстээх этимҥэ киирэр эбиккин. Аймахтыы курдук буолаҕын. Ата аймахтыы буолар бу биллэн турар эмиэ бээһинэс буолар. Эн ийэҕин, аҕаҕын наар көрө-истэ таптыы сылдьыахтааххын. Эн оҕону төрөппүт буоллаххына, оҕоҕун улахан улаатыннаран киһи оҥоруохтааххын. Ол курдук эмиэ ырыаһыт бэйэтин көрөөччүтүн буллаҕына, бу көрөөччүтүн кытары кини тэҥҥэ олоҕун устунан хардыылаан иһэр, кини көрөөччүтүн кытары тэҥҥэ орто ааска үктэнэр, кини көрөөччүтүн кытары тэҥҥэ кыдьар. Ол иһин бу мин билигин көрөөччүтэ суох олохпун хатаан санаабаппын. Олор бу көрөөччүм уонна мин ырыам, мин бу үс кутум үс утаҕа буолар диэн билигин саныыбын. Билигин эстрада театрыгар үлэлии сылдьаҕын. Туох уларыы таҕыста, туох үлэ бөҕөтө, спектакль бөҕөтө. Биһи театрбыт үлэ бөҕөтүн үлэлиир, спектакль бөҕө таһаарар. Бу билигин даҕаны икки хаҥа спектакль тахсаары турар. Бу хаҥа дьыл иннитигэр өссө биир испиктээкили таһаарбыппыт Кыһыл күн диэни. Онон һин биир ото ханнык баар театр курдук үлэ күөстүү оргуйа турар хас биирдии репертуарнай ый барыта былааннанан олорорунан биһи эмиэ ол былааҥҥа барытыгар һин киирсэ сылдьабыт. Ол иһин һин биир үлэбитинэн, олохпутунан биһиги бииргэ хардыылыыр буоллахпыт. Оттон хоруох эстрада ырыаһыттара холобур бу бэйэбит айар үлэбитинэн барабыт диэн. Биһиги холобур ити испиктээкилгэ кыттар буоллахпына элбэх бириэмэни сүүйтэрэбит диэн да биһи була элбэхтик ыллыахпытын баҕарабыт, ханна гастролуохпутун баҕарабыт диэннэр театртан барбыт түгэннэрэ баар. Эйиэхэ оннук санаа баар дуо? Олох һин биир эн ханаабытын курдук барыта буолбат дии. Эн тугу эрэ хардыыны оҥорбут буоллаххына һин биир ол хардыыгын хитэрэҥҥин ол биэрэккэ тиксиэхтээххин. Холобура мин хаһан эрэ театрга үлэлиэхпин баҕарабын диэн 18 сылынаа түтэр театрга үлэҕэ киирбитим уонна бу театрым ыарахан бириэмэлэригэр дуу хайдах дуу быраҕан эмиэ баран хааллахпына хайдар эмиэ оччотооҕу курдук ол эрээрин били мэдээл иһин биир икки өрүттээх иһин биир хас биирдии артыыс бэйэтинэн бэйэтин туһугар үлэлии үлэлии сылдьан эмиэ эбэтэ буолуо мин даҕаны холобура баран да хаалар түгэммэр иһин бэйэм туспар үлэлии сылдьыам эбитэ буолуо гынан баран бу билиҥҥи олоххо Мин били үөрэхпин бүтэриэхпиттэн тэрилтэҕэ үлэлээтэҕим театрга. Ол иһин били театра суох, тэрилтэтэ суох дьиктибай буолуо дии саныыбын. Доҕор даҕаны араастаах диэн буолар. Холобура, кыра оҕо эрдэххиттэн билиҥҥээҥҥэ диэри алтыһа сылдьар кылааһынньыктарыҥ бааллар. Бу буоллаҕа кылааһынньыктарыҥ бииргэ төрөөбүттэрин курдук буолаллар. Үс туохха араарыахха сөбө булу бөлөххө. Сэрэ. Оҕо аһааҥ доҕотторо бу бэйэҥ ааккын-суолгун, бэйэҥ олоххун Бастаан булар кэмҥэр булбут доҕотторуҥ уонна бу били дууһаҥ доҕотторо. Эн били киннэрдиин хайдах баар арыллаҕын, киннэрдиин хайдах баар бэйэҥ бэйэҕинэн сылдьаҕын. Мин эмиэ доҕотторбунан наһаа киэҥ туттабын, астынабын. Бу олохпор үчүгэй баа дьоннору кытта көрсөн, булсан, биир санааҕа киирэн, бу билиҥҥээҥҥэ диэри чугастык алтыһан дьарбыттан мин наһаа дьоллоохпун. Чугас доҕотторгуттан холобур хомойдоххуна эгин наһаа ыарыылаахтык ылынар этиҥ. Билигин хайдаҕай? Төһөн да ыарыылаахтык ылыммытыҥ иһин, эн ону били философскай хоҕустук токкуйдугун. Оччоҕуна ханна эрэ арыйдаҕына чэпчэки курдук буолар. Дууһаҕар, санааҕар. Чугас киһини сүрэххэр олохсуттаххына, онтон ол сүрэххиттэн чугас дьонуҥ таххан бардахтарына, сүрэҕиҥ ол миэстэтэ аһаҕас хаалар буоллаҕа дии. Ону ким да холбуйбат. Ол аһаҕас аанынан син биир тымныы салгын хаһан баар үрэ киирэ турар. Дьыл кэмэ сылыйдаҕына баҕар кыратык умнуллан ааһыа, онтон син биир кыһын тымныы тыйыс салгына син биир биллэн ааһаллар. Билиҥҥи биһиги эстрадабыт уопсайынан төһө хайынны дии саныыгытый? Биһи эстрадабыт олох наһаа күүскэ хайда турар. Сиппэккэ хаалабыт хороҕор биһиги бу орто аһаастаахтар. Билигин тэтим уларыйан хаалла. Урут холоро бу хаха истээччитэ бытаан наҕыл ырыалары хөбүлүүр эбит буоллаҕына, билигин түргэн тэтими хөбүлүүр. Уонна ханна эрэ били билигин истэҕин чэпчиигин уонна оннук олоҕуҥ тэтимин курдук. Билигин эмиэ олохпут наһаа түргэн. Биир нэдиэлэ биир күн курдук ааһар. Оннук тэтимнээх ырыалар билигин көрөөччү тоҕо эрэ истээччи сөбүлүүр буолбут. Онтон бу мин бэйэм тэтимим ол хаалбыта. Ол кэмнэринэн хатаан түргэн тэтимҥэ киирэ иликпин. Холобура, сорох артыыстарбыт ити доҕотторбут үчүгэй баатык ол тэтимҥэ киирэннэр билигин тэбис тэҥҥэ олоҕу кытта олорсоннор ыччаттарга кытта кинилэр ырыалара сөбүлэнэр. Онтон мин балаана ханыыбын. Хандар эми онно олорсон боруобалаан көрүөххэ сөп дуу диэн. Но били төһө да ханаабытыҥ иһин бэйэҥ туоххун уларыппаккын буоллаа дии. Ис тэтимҥин. Ону искусственный хаос буолуон сөп. Ол иһин ону һин биир бэйэҥ хайдах ыллыырын курдук ыллыыр быһылаах. Ол иһин бу билиҥҥи тэтим атыны көрдүүр. Түргэни билигин тутатына диэби курдук кэмҥэ. Эрчим эн бэйэҥ истээччилэрин, көрөөччүлэрин кимнээхтэр дии саныыгын? Хаастарынан мин атаһыныахпар бэйэбиттэн аҕалаан аҕа хаастаах. 35-тэн аҕалаан аҕа хаастаах диэн. Холобура, гастроллуу да тиийдэхпинэ эдэр оҕолор тарбаха баттанар буолааччылар үксүн аҕа хаастаах көрөөччү олорор буолааччы. Онон аны били бастаан ыллыырбар көрөөччүм эдэр курдук этэ. Бастаан ыллыырбар эдэр курдук этэ да? Сыбаайба элбэх баҕайы этэ. Оһы баайбаларынан эрэ сылдьар этибит. Ыҥырар буоллахтарына. Онтон хаддар резко баҕайы барыта үбүлүөй буолан хаалбыта. Резко. Маннык аччаан иин буолбакка маннык кнопканы баттаабыт курдук. Кнопканы баттаабыт курдук резко буолбута. Онно бастаан били күлбүтүм. Тото түргэнник кыдьан хааллым дии санаабытым. Онто болу кэлин санаатахпына бэйэм орто ааспыт көктөннөҕүм дии. Бу төрдөнөн ааспыт киһини уон аҕыстаах оҕолоро баайбаларыгар туох диэн ыҥырыахтара холобура. Бытаан ырыаларбын ыллыы турдахпына. Онтон мин көрөөччүлэрбин кытары наһаа өйдөһөбүн дии саныыбын. Наһаа тапсабыт дии саныыбын. Бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн толорсон биэрэбит. Эрчим эн холобур бу ырыаһыккын, маны сэргэ өссө эмиэ холобур ити этин аһарбытын курдук үбүлүөйдэри, бырааһынньыктары остуолан тэрийэн ыытаҕын батта. Ыытабын аһаа. Хэп итинник кыратык кэпсэтиэххэ эн холобур бэйэҥ маннык ырыаһыт быһыытынан сылдьан баран эмискэ атын образка баран хаалаан холобур чэ тамада диэн хэптэ ити бииртинэн ыарахан да буолун сөп уна таһынаар хайдаҕа ити эм Эн холобу ырыа тыбыытынан сылдьыаххын сөп буотахта. Эн тоҕо эби эбитэр ити иннэ этэгил да иһин биир хаччы мээнэ уулусаҕа ыппат. Ох, эти баран мин холура Раджия билин Алексейынан тахыбын ди. Мин бу эдэр эрдэхпиттэн радио боллаҕым ди. Уонна мин ытааһыным уонна ырыам маннык параллельно биир суолунан баран истэхтэрэ дии. Хаҥа ыллыырбыттан хаҕалаан бырааһынньыктары ыытан киирэн барбытым. Онтон били булуктаан курдук буолан хаалбыта. Мен аны үлүһүйэн туран ыыппаппын. Мин били для души ыытабын. Уонна хим бюроттан биллэн турар финансовай чааһа эмиэ баар. Тоҕо диэтэр ипотека. Ипотека диэтин дии. Эн буоллаҕыттан наһаа үчүгэй дьиэлээххин, түм билэбин, ыалдьыттаабытым диэххэ наада. Уонна соҕотоххун, кип-киэҥ дьиэлээххин, уонна өссө саҥа дьиэ ыллын эмиэ. Эптэ. Ити эйиэхэ соҕотох киһиэхэ сиччилбэт дьиэ туохха нааданый? Эбэтэр эн уопсайынан материальнай туох дьиэн эйиэхэ улахан суолталаах да? Антон суох дьигинэ. Мин бу соҕотоххун диэтиҥ дии. Дьиҥинэ мин соҕотох буотахпын. Дьон көрдөҕүнэ баар соҕотоҕум буолуо. Гынан баран мин бииргэ төрөөбүт соҕотох балталаахпын. Кини икки оҕолоох. Мин икки убайдардаахпын. Орто убайым үс уоллаах. Мин бу хааным буоллахтар этэ. Бэйэм да төрөөбөтөҕүм да иһин бу мин хааннарым Хаан уруу дьонум. Хаан уруу дьонум. Ол иһин мин бэйэбин соҕотох диэн ахсааҥҥа олох киллэрбэппин. Аны ити материальнай өттүн мин оҕолорбор оҥораатыыбын. Бэйэм кэннибиттэн хаалларарга уонна биһиэхэ ким даҕаны бэлэмнээбэтэҕэ. Ол иһин мин оҕолорго чэпчэки буоллун диэммин бу кыанар үлэлиир хамсыыр эрдэхпинэ тоҕо хоҕуй диэммин Ол эрэн билетэргил инвестиция курдук инникигэр диэҥҥин. Кынчан хааллахпына даҕаны холобура биир дьиэни сдавайдаан кириэҕин биир дьиэҕин олороҕун онуоха да тоҕолор иһин биир бээлэр улаатыахтара уонна иһин биир бу иһиртэн көрөннөхпүнэ даҕаны баһаан көмөлөөх таай убаай буолуом дии оҕолорбор. Наһаа үчүгэй буолбатахта. Үчүгэй оттон таай убаай буолбаккыттан аҕа буолар өссө үчүгэй буолуо этэ дии. Мин куттанабын ээ. Тоҕо? Бэтим мин эдэр эрдэхпинэ бииргэ улааппыт, онтон биир икки ый разницалаах игирэм курдук улааппыт быраатым өлөн хаалбыта. Бастакы кэнсиэрпин оҥорор эрдэхпинэ. Онно фобияламмытым. Били бэйэҕин кытары улааппыт оҕо буолан били наһаа чугас этибит. Васек диэн этэ. Уонна мин били ийэм миигин балтараа киилэлээх оҕону төрөппүт буолан ийэм үүтэ суох этэ. Балыыһаттан 2 ый буолан баран тахсыбыппыт. Икки ыйдаах оҕо тахсабын уонна онно быраатым уже төрөөн сытар буолар. Мин ыам ыйыгар төрүүм, быраатым от ыйыгар төрүүр. Ону миигин ийэм үүтэ суох буолан эдьиийим эмтэрбитэ. Аҥаар өттүгэр бырааппын, аҥаар өттүгэр миигин. Ол иһин били молочные эмиэ братья буолан хаалбыппа. Ол иһин биһи наһаа чугас этибит. Оҕордохпутуттан биир детсад, аны бэйэбитигэр наан бииргэ, онтон оскуолаҕа бииргэ, онтон манна устудьуоннуу кэлэрбитигэр бииргэ. Онтон кэнсиэрпин мин хаһан кулун тутар олунньуга бэлэмнии сылдьабын, аны кэнсиэркэ иһин биир за год бэлэмнээҕим. Ону бэлэмнии сырыттахпына балаҕан ыйыгар суох буолбуттара, одноклассникпын кытары. Ону ханна эрэ наһаа улахан уксуурбутум уонна билиҥҥээҥҥи диэри чугас дьоммор маннык куттал баар. Аны эн миигин бэйэҥ билэҕин, наһаа барытын чугастык ылынабын уонна куттаспын. Ол иһин мин холобура маннык үчүгэй баҕайытык ыал буолан олорон, оҕолонон иһин баран инниккэ түбэстэхпинэ сатаан тулуйуом уоҕа уонна атын киһи барыта туох эрэ суоллаах-иистээх ананан төрүү буоллаа дии мин ол Оннооҕор Иисус соҕотох дьон өлбүтэ диэн күлээччибин. Ол эрээрин иһин биир оттон билигин даҕаны эдэрбин бу. Би хонумараах туох буолуон билбэккин. Ити эн эттиҥ дии, холобур, куттанабын диэҥҥин дии. Ол гынан баран эн бэйэҕин сүрдээн маннык үөрэтэҕин, иитэҕин дии. Ол биир өссө көстүүтэ буолар, эн бу соторутааҕыта этэргэ дылы дьэ массыына ыытарга үөрэнэн, права ылан, билигин тимир көлөлөөх сылдьаҕын. Массыынам билигин бу студия таһыгар турар иннэ. Кэтэһэн турар. Дьэ кэтэһэн турар. Дьэ ини хайдах кыайдын бэйэҕин ити? Аны Муну ыыппытын түһэр буолла билигин. Хаҥа дьылтан хаҥа. Бу сенен икки жыл нөрөт тере масыралаах олоруҥ диэбиккит эбитэ буоллар сама хайаанын күлүөм этэ эбитэ буолуо онтон маннык биир кэпсэтиигэ табаарыстарбын кытта кэпсэтиигэ праваҕа тоҕо үөрэммэккиний диэтилэр төһө эрэ абыраныаҥ этэ диэтилэр аны просто көннөр маннык истэн аһарбытым онтон биирдэ дьиэбэр кэлэн бараммын хаҥа дьыл кэнниттэн этэ хаҥа дьыллааҕы үлэлэргэ таксиннан сылдьан олох таксигнаһа элбэх үп харчы баранар, биллэн турар. Оны ханаатым. Отон кынчыктаҕына онноор кынжаҕын дьоннор ыыталлар. Тоҕо мин ытыахтаахпын дии санаатым. Уонна Хайдар олох. Эр ылынаммын автошколаҕа бардым. Круговой диэн баар. Круговойтан бары куттаналлар. Мин билиҥҥээҥин круговой ханаатахпына Үрээм олохсуйар. Аны үчүгэй баатык баран истибит, круговойга кэллибит, уонна ыксаан хааллым. Мин ыксаатахпына тормозтаан кэһэриитэлэр. Куттал дии. Куттал. Оһуол ортотугар. Чөтө кэлиитэ кэлиэ массыналар яха кэлин түгэн. Оннук курдук. Ол иһин правалаах хаалбытым, туттарбатаҕым. Онтон үчүгэй баатык эмиэ инструкторым хүбэ ама бөҕө буолан иккис сырыытыттан үчүгүйдүк туттарбытым. Аны билигин астынабын. Таах мээнэ. Шэблин үөрэнниҥ балайчы. Хин үөрэнним оттон. Эйиэхэ олоруохпун сөп өччөҕүнэ. Куттаммакка хин олоруохпун сөп дьиэбит чугас. Куттаммакка олоруохпун. Сөп, чэ үчүгэй. Унатын эрчим артыыс киһи була ырыаһыт киһи. Айан бөҕөтө, гастрол бөҕөтө сырыттаҕын. Биир эмит олох Көрдөөх түгэни кэпсиэхин сөп дуу билигин эрчим кэпсээрэ диэтэхпинэ ыллын даҕаны биир эмит түгэни кылгас соҕустук. Били конньуйбутум күлбүтүм Анаабырга бастакы концердим этэ хоту дойдуга көтөн тыы оччолорго түлүпүөнүнэн эрэ ватсап таһуох туох таһуох аны дьэ аат ааттааннар ыҥырдылар эйигин көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн билиэт ыллылар игин мен оччолорго хаҥа колледжы бүтэрбит быһылаатым онтон көтөн тиийдим Ааскылаахха. Наһаа үчүгэй көрүстүлэр. Онтон кулуупка тиийдим. Ара кулууп иннитигэр Эрхаан кэнсиэрдэ диэн турар. Аны ой мин Эрхаан буолбатахпын мин Эрчиммин диим. Ааккын буккуйбут. Буоллун кэлиэхтэрэ диэтэ. Оны төлөпүөн нөҥүө Эрчим Эрхааны буккуйан кээһэн бараннар. Наһаа үчүгэй дьаһата. Ону баччааҥҥы диэри саныыбын уонна Анаабырга тиийдэхпинэ наһаа үөрэллэр. Онно наһаа үчүгэйдик тобус толору Эрхаан аатынан бастакы хотугу сиргэ улуустара концертээбит түгэним баар. Арай эрчим ырыаһыт буолбатаҕын эбитэ буоллар олоххун хайдах көрөҕүнүй? Мин ырыаһыт буолбатаҕым буоллар, араата учуутал буолуом эбитэ буолуо. Папа баҕатын толороммун. Наһаа учуутал буолуой даҕата. Папа миигин Кымнаас паачытал наар биэһи туруоран таҕаран. Культураҕа барарбын олох сөбүлээбэт этим. Аны таҥара махтанабын ээ учуутал буолбатахпар. Хымнаас баҕай буоламмын. Наһаа эрэйдэммит учуутал буолуом этэ. Ол иһин учууталлаабатаҕым даҕаны ордук диэбит курдук. Дьэ ол гына эн билигин ырыаһыт буола сылдьаргыттан уонна тубу билигин дьоҥҥо эһэргэҕэ өссө буолаары буолан дьон сэргэ сөбүлүүр ырыаһыта буола сылдьаргытыттан дьоллооҕунан ааҕынар буолуохтааххын бэйэҕин. Эн наһаа маннык эйин кытта киһи этэргэ дылы наһаа үчүгдүк истинник, иһирэхтик кэпсэтэр күнү күннүктээн диэбит курдук. Эн бэйэн өссө бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кэлэҥҥин туох туһунан ордук кэпсиэххин баҕаран. Баҕар мин олох этэргэ дылы хатыылаах ыйытыыларбынан эйин баар ыһан кэбиспитим буолуо сөптө. Сирдээх киһи буоллаҕым дии. Мин ол сынан бу көрөөччүбэр махтаныахпын баҕарабын. Бу сүүрбэччэ сыл мин ырыабын тугун эрэ сэҥээрэн, мин миигин бэйэбин тоҕо эрэ чорботон, бу бачча сыллар тухары сөбүлээн истэллэригэр махтаныахпын баҕарабын. Бу Олоххо һин биир артыыс, көрөөччүтэ суох артыыс буолбат. Ол иһин мин бу көрөөччүбүн булбут дьоллоох артыыспын диэн билигин киһи били туохха даҕаны атын санааҕа ылларбакка этиэн сөп, чопчу этиэн сөп. Мин махтаныахпын баҕарабын ийэбэр, бу балтараа киилэлээх оҕону көрөн-истэн оччотооҕу уһун сылларга харайан, бүөбэйдээн киһи гыммытыгар мин махтаныахпын баҕарабын төһө да истибэтин иһин аҕабар бу мин төрөппүттэрим иитии биэрбит буоланнар бу мин баччааҥҥа диэри дьону кытары биир уопсай тыл булан киһи сиэринэн этэҥҥэ сылдьарбар махтаныахпын баҕарабын. Мин махтаныахпын баҕарабын уопсайынан миигин тулалыыр доҕотторбор. Мин биир киһи били доҕоттордоох киһи ханна даҕаны сүтэн оһон биэрбэт. Доҕотторуҥ иһин биир өйөбүл тирэх буолаллар. Ыарахан да кэмнэргэр, үрдүк даҕаны тахсар күннэргэр. Доҕотторуҥ холобура ханна эрэ аахпытым ээ. Эн түһүүгүн ханнык баар доҕор тулуйуо, онтон эн тахсыыгын тулуйар доҕор аҕыйах буолуо диэн. Онон мин бу эрчим буоларбар төһүү күүс буолбут доҕотторум оччотооҕу кэмтэн билиҥҥээҥҥэ диэри бары куустуһан сэттиһэн бара сылдьабыт. Мин онно махтаныахпын баҕарабын. Эн тоҕо кэнсиэргин ала үчүгэй дьахталлар күннэригэр дьахталларга анаан оҥороҕуну? Киһи ийэттэн бу 9 ыйы быһа ийэҕэ үөскээн орто дойдуну булар. Онтон бу биһи сахаларга икки үҥэр сүктэр дьахтар айыылардаахпыт айыыһыт уонна ийиэхсит. Онон мин саныахпар бу биһи ийэттэн төрөөбүт оҕолор син биир дьахтар биһи олохпутугар үҥэр таҥарабыт буолар. Дьахтар бу эн тапталлааҕыҥ да буолар, эн ийэҥ да буолар. Онон бу дьахтар суоҕа эбитэ буоллар олох эмиэ халҕанар кыаҕа суох буоллаҕа дии. Онон бу мин ыллыыр да ырыаларым үксэ кэрэ аҥардарга ананаллар. Уонна бу кэрэ аҥардар баалларын тухары орто дойдуга иһин биир кэрэ үөскүү тарҕана турар. Чэ, бүгүн бу кылгас бириэмэҕэ биһиэхэ киирэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна эйиэхэ туох баар үтүөнү, кэрэни баҕарабын. Махтал Георгий. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата Саха Республикатын култууратын туйгуна Юрий Егорович Платонов аатынан эстрада государственнай театрын артыыһа, саха дьоно эһэргитэ олус сөбүлээн истэр ырыаһыта Эрчим. Болҕомтоот иһин ис сүрэхтэн махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.